Эмискэ баҕайы прямой эфиргэ таҕыстым. Көрөөччү көрүөҕэ, суох да суох. Бу аата бириэмэбин эмиэ сөпкө туһанар гына диэммин һэп уонна буоллаҕына таах мээнэ олоруохтааҕар бэлигирии олоруом диэн да тугу эмэ баҕар кимиэхэ эрэ туһалыам, хайыам диэн Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын. Бэйдиҥэ оттон аатырбыт соботунан биллэр аатырар дии. Бэйдиҥэ собото диэн олох туспа бренд диэххэ наада. Аха. Так, бэрэ, звукпун ылбатахпын эбит. Звукпун ылбатахпын. Звугу ылан кэбиһиэххэ эрийдэхтэринэ. Бу маннык эфирдэр оттон хайдах баарынан диэн оҥорооччубун инстаграммар муну бу билигин инстаграм сүгүн үлэлээбэт буолбутун кэннэ ютубка көстүм һэ туох да биллэриитэ анонс игин диэнэ суох эмискэ тахсыы буолла маннык опыттаахпын маннык гынар онон көрөөччүтэ да суох буоллаҕына иннибэр бу кэлэр көрөөччүлэргэ диэн көрөөччүлэр, истээччилэр баалларын курдук санаан тураммын эфирбин хаҥалыыбын. Так, Бэйдиҥэҕэ олоробун диэтим, түөрт оҕолоохпун, Туйаара Жиркова диэн ааттаахпын. Туйаара Куйаарга диэн хэштегтаахпын, Инстаграмҥа даҕаны, бу Ютубка даҕаны онон булуоххутун сөп. Дьиҥэ бу маннык эфир оттон пятница аайы буолар, онтон бу биирдэ эмит маннык ыҥыртаххааччыбын. Ээ, тоҕо маннык гынаҕыный диэһэ. Мин буоллаҕына аа, интернет предприниматель диэн билигин үлэлии-хамсыы сылдьабын. Түөрт сыл буолла. Ону буоллаҕына бириэмэм олох туох наһаа күндү үһү. Киһи холобура сөптөөх бэйэтигэр сөптөөх дьыаланы булунан, үлэлээн-хамсаан киирэн бардаҕына бириэмэ олох суох буолар эбит. Хайа бу кыһыҥҥы үөспүт көстөр этэ дуу, көстүбэт буолар этэ дуу наоборот. Булбатым. Сырдаан хаалбыт дуу. Бириэмэни оттон эффективнэйдик туһаныы диэн чэ нууччалыы диэххэ көдьүүстээхтик диэн да оннуттан хайдах баарынан мин олоҕум маннык дьиэ иһигэр маннык куукунам иһигэр сылдьан эрэбин аан дойду таһымнаах бизнес оҥоробун тутабын айабын дьону кытта үлэлиибин ол иһин буоллаҕына хас биирдии киһи оттон Туох диэн да, бириэмэтэ 24 чаас, аан дойдуга да кимиэхэ даҕаны 25 чаас бэриллибэт. Онуттан хайдах таба туттаргыттан, туттубаккыттан эн үлэҥ-хамнаһын түмүгэ онтон биллэр буоллаҕа дии. Оо, хата биир көрөөччү киирдэ. Ким эбитэ буоллар, дорообо. Ыллым даҕаны эфиргэ таҕыстым. Тапталлаах хобобун ыраастыы олоробун. Дьэ бу хобо туһунан мин төһөнү баҕарар кэпсиэхпин сөп, сөп да. Мин дьэ собобун ыраастыыбын. Бэйэм ити хонуннарбын иин үллэстээри таҕыстым. Туохха бу билигин академия тренинэ буолаары турар ахсынньыга Атыгар куоракка иккис чыһылаттан төрдүс чыһылаҕа диэри ол онно бараарыбыт тэринэн эрэбит, оҥостон эрэбит. Саха эриттэн оттон быһа холоон пока отучча киһи буоллубут. Тахсыах да курдукпут быһыыта. Тоол наһаа үчүгэй. Бу тренинг буоллаҕына презентация буор босхо буолар. Уонна оттон оччо мустубучча диэн оттон улахан баал буолаары турар. Саҥа дьыл Саҥа дьыллааҕы корпоратив диэххэ дуу академиялар киэннэрэ онтон улахан таһымнаах дьоннор кэлэллэр бараллар ол онно дьонно саха сириттэн биһиги бараарыбыт хайаан эрэбит бу ыксыыбын аҕай дии хайдах эрэ эмиэ үөспүн куоттардым что ли э быһыччар Онно били уже проживание төлөбүрэ туга баал игин төлөбүрэ номнуо баран эрэр. Ол иһин хас биирдии киһиттэн ол туохха. Харчы ыыппытын ыыппатаҕын иһин туһунан дьэ билигин оннук тэрээһин үлэтэ. Э, бириэмэ барар. Бириэмэ наһаа күндү. Ол иһин эбиэппин астыы таарыйа маннык кэпсиибин. Онтон YouTube үчүгэйэ диэн туох диэн киһиэхэ барытыгар доступнай. Киһиэхэ барытыгар доступнай уонна били Инстаграм VPN-ынан иҥин эрэйдээх баайдык холбонор дьон сорох дьоннор төрдө киирбэт буолбуттар Инстаграмҥа. Ол иһин бу Ютубка таххар буоллум. Так, собону мин наһаа таптыыбын олох. Просто бу бэйдиҥэ эрэ хоботун сиибин аны туран. Бэйдиҥэҕэ кэлиэхпэр диэри бу хобону төрүт да сиэбэт этим, асынан да аахпат этим, онон аһаан улааппыт киһи буоллаҕым дии. Ону олох аанньа хайбат этим ээ. Тылын эрэ сиир этим. Минньигэһин тылын эрэ сиир этим диэбит курдук. Һэ, ону даҕаны оттон наһаа сиэтэрбин даайын биэрэр этим. Миин биэрин башай даҕаны улаханнык аахайбат этим. Онтон буоллаҕына арай манна бэйдиҥээ кэллим манна балык киин һиэтэ сатыыллар хобону. Мин һиэбэппин эйин диирин наһаа соһуйаллар һэ. Ээ да ини дииллэр. Кэнники анаатахпына хаамай үчүгэй астарыттан күндүлүү сатыыллар эбит. Киһи өйдөөрүн суох. Аны киһим былаана сайын кэлэбин ыһыах саҕана онтон хайыыр күһүн дьэ ол муҥха буолбутугар муҥха муҥхалыы барар дьэ таҥнан химэнэн уонна таас саба таттым иин таас таттым иин дии туора кэпсиир мин буола вообще таас эрэ мас эрэ төрүттэй хайаабаппын һэ ити таас саботун аҕаллым иин диир ухоо моой хоболору аҕалар арай мин олох аанньа аахайбаппын Онтон туран дьэ ол таас соболорун астаатылар. Эбээбит астаата. Аһа, ону аа, оттон астаммыты, бэлэм астаммыты һии буоллаҕым диэн. Доҕоор, кыайан балыгы бүтэрбэтим. Оннук сыалаах уонна сүрэҕим чаалыйда сыатыттан. Арыытыттан. Наһаа дьикти диир собо киэнэ оннук буолар диэн вообще наһаа биллим. Миинин истим, уай, наһаа үчүгэй бүттүбүт онтон аата олох. Собо мин олох туоҕум диир курдук. Миинэ, самое главное, миинэ, хобо миинэ олох. Саамай сөбүлүүр аһым буолааччы. Ким эрэ иһэр. Эп ону былаана ити түннүгүнэн көрөбүн. Ол иһин аны туран буоллаҕына туох дии собо буоллаҕына күөл күөл киэнэ арааһынай, дойду дойду киэнэ тус-туһунан. Оттон бу бэйдиҥэ киэнэ олох ураты ураты оһуобай Аны бу эбэбит күөл диэбиттэн бэйэм топпунан дойдум тылынан. Бу манна эбэ олох бу чуп-чугас турар. Биэс мүнүүтэ хаамарын дуһуоҕа да түргэнник хаамтаххына. Аһа. Онно дьэ муҥхалыыллар, бу муҥха сотору чугаһаата дии. Бу наһаа собо да собо диэбитим иһин, миин иһиэхпин баҕарарым диэбитим иһин баҕалаах тупаабыт. Дьонун кытта баран илимнээн Билигин муҥха буола илик, муус чараас. Эбэбит наһаа улахан, киэҥ. Сотору дьэ муҥха буолуоҕа. Вот. Наһаа олох бэйдиҥэ онон соботунан олох туох дьон бөҕөтө кэлэр, муҥхалыыр, ыалдьыт хоноһо бөҕө буолар. Аны туран буоллаҕына собо туһунан передача көрдүм соторутааҕыта НВК Саха Күн Дэлэй диэн үчүгэй баай передача баар буолбут эбит төрүт ас туһунан. Аһа. Онно дьэ бу собо туһатын туһунан кэпсээтилэр. Ону булаҥҥыт көрөөрүн эрэ туохха ютубка баар. Мин телевизор иһин көрбөппүн. Ол НБК-ҕа туох передача иһин кэлэрин билбэппин. Хата ол кулгааҕым уһунан иһиттэхпинэ оннук төрүт ас туһунан диэн передача баар буолла диэн истэммин ютубтан хаһан булан ыламмын ол дьэ собо туһунан булан ыламмын иһиттим. Олох бу хатырыгын кытта хайыыллар эбит, туһаналлар эбит дьоннор. Хатырыгын ыраастаан бараннар, туспа иһиккэ сууйан-тараан баран мунньаллар эбит уонна буоллаҕына туох оҥороллор эбит. Дырыһааҥка диэн да холодец курдук оргуталлар эбит. Ол онтукайбыт коллаген диэн киһи бу туоҕугар доруобуйатыгар наадалаах сүһүөххэ бу кэнники биһи холобура сааһыран эрэр кырдьа барбыт дьоннорго олус наадалаах коллаген диэн туох буолар эбит. Туһалаах туох диэн буолар буоллар, ас буолар эбит дьэ. Туһалаах ас буолар эбит сөп. Ону иһин наһаа үчүгэйдик кэпсээтилэр. Ону көрөөрүн, аны туран буоллаҕына били бытахай собону эмиэ буһараннар, били иһиэбэппит дии бытахай бараан кэбиһээччибит обычно ыкка ыкка куурусаҕа диэбит курдук ол ону дэлби оргутаннар хайааннар эмиэ дэлби блендердаан иһиннээн паштет оҥостоллор эбит да онтуйбут эмиэ наһаа туһалаах. Уопсайынан биһиги бу собобут холобура бу сут кэмигэр бүтүн норуоту быыһаан таһаарбыт аспыт буоллаҕа дии олох төрүт үтүө аспыт миинэ тыла та туоха туга барыта Туох да туга да хаалбат, барыта наһаа туһалаах. Аны ити үөһүн ыланнар ууга суурайаннар күөмэй хайҕаналлар эбит. Ити уоссанан айылҕа диэн наһаа муударай иһэр. Айылҕа диэн кырдьык биһи айылҕабытыттан аһыахтаахпыт. Ити абааһы оннук маннык тугу маҕаһыын аһын аһыах уохтаахпыт. Бу тэпсэ сылдьар оппут-маспыт, бу бэйэбит булпут-аспыт барыта биһи төрүт төрүт аһаан улааппыт норуот буолбут, омук буолбут аспыт биһиэхэ дьэ наһаа барсар буоллаҕа дии. Ону дьэ били бу кэнники иһин өйдөөн эрэбит дии дьон норуот аһаа наһаа маҕаһыын аһыттан эрэ буолбакка бу төрүт аһы наһаа сыаналыыр буолан эрэбит. Онуоха туран аны төрүт аспыт сыаната наһаа барда дии. Олох. Билигин өссө дизель өссө ыараабыт сэлээркэ эмискэ баҕайы ыараабыт. Инньэ гынан дьэ эппит-аспыт ыарыыра буолуо диэн эмиэ өссө ыарыы буолуохтаах. Вот бэйэбит миммит, бэйэбит бу суораппыт, бэйэбит үүккэ хаарбыт диэбит курдук дии. Билигин дьэ хатаан сүөһүнү иитээччилэр иһин олох эһиги кэмҥит кэллэ. Мин сүөһүнү иһин ииппэппин. Оннукка сүрэҕим тэппэт чүөчэбин. Быйыл хата дьэ уон куурусса атыылаһаммыт ииттибит впервые. Впервые сибиэһэй сымыытынан сайылаатыбыт. Уонна ол кууруссаларбытын дьэ күһүн кэлбитин кэнниттэн кыайан өлөрбөккөбүт хараҕар диэбит курдук. Сиэбантан академия оннук үөрэтэр биһигини иһин натуральнайынан аһаан диэн туох уопсайынан сөптөөх олоххо үөрэтэр. Өйдүүн-санаалыын, астыын-үөллүүн, хамсанардыын-имсэнэрдиин барыта хөп-хөп буолуохтаах. Бу киһи биирдэ олорор олоҕун сыаналыахтаах диэн. Мээнэ-мээнэ эппиэтинэһэ суохтук сыһыаннаһан холобура таах били ыарыһах буолан хаалан биирдэ бэриллибит олох олохпутун буорту гынан кэбиһэр. Оттон ол доруобуйаҕа арааһынай фактордар бааллар. Онтон били эрдэттэн олох профилактиканан дьарыктанан, бэйэн доруобуйаҕар болҕомто ууран, наар ол үлэ кыһалҕатыгар, наар оҕо кыһалҕатыгар буолбакка, бэйэн бэйэҕэр кыһаллан олор диэн үөрэтэр чэ уопсайынан. Сөп, хатыыр буоллаххына бизнестээх, хатаабат буоллаххына оттон доруобуйаҕын көрүн, олоҕун уйгутун оҥоһун диэн да, онон оттон доруобуйа баар буоллаҕына барыта баар буолар. Өйүн-санаан, этин-сиинин доруобай буоларын туһугар үөрэтэр чэ бу академиябыт сөп. Аһаа. Уонна биллэн турар аныгы үйэҕэ киһи оттон үбэ-харчыта суох киһилии олоҕу олорбот, хайдах даҕаны холобура кредит хабалатыгар иһин сылдьар иһин дьоннор интэриэһиргиэххитин сөп да манна холобура бу үлүгэр үчүгэйи үөрэтэн тарҕатан дьоҥҥо сырдатан эһиги эмиэ хамнаска дохуокка тахсыаххытын сөп ол туох даҕаны оттон оннуота суох үлэҕитигэр эһиги холобура босхо үлэлээбэккит дии ол курдук эмиэ Аны манна үөрэҕэ туга барыта босхо бу сайтара барыта босхо буолар. Босхо интернет маҕаһыыннанаҕын уонна босхо эйигин сирдииллэр. Баҕарар буоллаххына, баҕалаах буоллаххына төһөнү үлэлээбиккинэн оттон хамнастанаҕын, үлэлээбэтэххинэ хамнастаммаккын. Биллэн турар, туох даҕаны мээнэ буолбат. Чахчы үлэлээтэххинэ, хамсаатаххына биирдэ. Куйаар эйиэхэ тугун бэссэр диэн. Уу, наһаа да үчүгэй. Бу. Дьэ билигин миинниэхпит. Аһаа, туойбун бу кэпсиибин. Уосунан бу академияны кытта булсуохпуттан мин холобура арыычча эппиэтинэс наһаа маннык туохтук билигин да оннукпун оттон иһэр туох да уһулуччу үчүгэй буоллум диир кыаҕым суох. Дьиссипилиинэтэ суох, аһаа, өй-санаа аһыллаҕа, сатаҕа диэбит курдуктар. Олохпут онтон оннук баран истэҕэ буоллаҕа дии. Бэйэм хайдах мэйиилээхпин, өйдөөхпүн, санаалаахпын оннук же дьаһанан оттон түнтэн да буоллар оттон син олорон кэллэҕим үтүөрдэммэр диэри онтон доруобуйа майгыраан киирэн барар били олорорго неудобно буолар онно тулуйа-тулуйа сылдьаҕын дэлби буойан Ыйааһын бөҕө биннэн, төтөлүкэ да наһаа тростыҥката суох этим да онтон ыйааһыннаах киһи биллэн турар арааһынай ыарыыбыт дии барыта көбөн кэлэр щитовидка диэн арааһынай набор барыта бу илиим иһин бу холобура эдэр чүөчэ буоллаҕым үтүөрдүннээх илиим үөһэ тахсыбат буолан хаалан туох бөҕө Проблема баа буолбутум. Бүтэһигэр организмым били олох миэхэ көмөлөс диэбит курдук сигнал бөҕө ыытаахтаабыт эбит. Туох температурам таххаача буолаабыт олох. Тугу гынабын кыратык физически хамсанным температурам таххан кэлэр, кыратык эмоционально долгуйдум температурам таххан кэлэр этэ. Аһаа Ону көрдүүнү сатыым бастаан тымныйыы иин диэх курдук саныырым буоллаайы. Онтон ааспат да ааспат, онтон көрдөрүнэ сатыыгын аны сүрэҕим кэйиэлиирэ дьиибин диэн олох маннык маннык гына сылдьар буолан хаалбытым аптамаатам. Бу курдук күүскэ маннык туттахпына арыычча сүрэҕим маннык кэйиэлиирэ нормальный курдук буолар этэ. Соннук буолуохпар диэри дьон. Маннык гына сылдьабын илиим үөһэ тахсыбат вообще. Билиим вообще үөһэ тахсыбат. Маннык нэһиилэ ыарыы бөҕөнөн маннык тахха тулуйа-тулуйа таһараҕын. Эмээхсин аны бу тобукпун бу особенно оҥо тобугум туох даҕаны бу иннинэн кэйиэлиир курдук ыалдьар. Онтуйбун эмэрийэбин. Эмээхсин курдук. Нааныры. Оннук буолуохтугар диэри ол көрүммэт буоллахпыт. Бэйэбитигэр кыһаммат буоллахпыт дии дьаабыланар. Вот. Ону хата оттон били өлөн иһэн өйдөммүт диэбит курдук дэлби интернет хаһан бу академия диэни булан продукциятын ылан мэлэтэн тураммын булан ылан боруобалаан результат бөҕө буола наһаа сөбүлээн ол академия диэннэригэр дьэ аны бизнес өттүгэр барыы буолла онтон төрүт даҕаны үлэбиттэн уурайан хааллым аһаа Онно сылдьыбытым ото төрдүс төрдүс сылым буолла. Бу комсомол күнүгэр туоҕум заявление биэрбит күнү буолар. Хаһыс ый октябрь хаһыс сылыгар. Онтон с 1 ноября туоҕум с 1 ноября официально үлэтэ суох буолбутум. Бирикээһим таххыбыт күнэ. Вот. Оннук, онтон ототтон бу маннык дьиэбэр бугуттук олоробун. Уонна үлэбин үлэлиибин академияҕа. Уонуттан бэйэм ол үлэбинэн семейнэй наадаларбынан иҥин сотору-сотору куоракка баран кэлэбин. Дьоммун сэргэбин көрсөн, кэпсэтэн, ипсэтэн кэлэбин. Аһа, уонна үксүн ото интэниэтин үлэлиибин. Оннук кэпсээннээх собо буолла бу. Э? Аны туран ити э, биһи ол продукцияларбыт холобура От-мас барыта, от-мас. Барыта комплексно холобура ол биир биир иһиигэр бу от-мас битэмиинэ, микро-макроэлеменнара киирэ сылдьаллар. Ол иһин холобура дьэ капсула диир постоянно иһэр капсуланы иһиэтэхпитинэ 30 киилэ туһалаах үүнээйи битэмиинин ылабыт. Фрукты, овощи, отоннор, эмтээх оттор. киэнин тэллэйдэр, чаагы эҥин курдук тэллэй, кордицепс курдук тэллэй да ол хастаабыгар бааллар. Наһаа үчүгэй киһиэхэ көмөлөһөллөр, оттон профилактика 700 заболеваний диэн буолар. Бу көннөрү төбө ыарыытыттан саҕалаан саахардаахтар, дабылыанньалаахтар, сүһүөхтээхтэр, ис-үөс ыарыылаахтар Туох баар туохха барытыгар туһанылар. Баас тирии баастаахтар. Тоҕо диэтэр былаан киһи доруобуйата астан тутулуктаах. Бу холобура ону таһынан бу маннык төрүт аспытын аһаан дии холобура бу маннык собобутун, эппит миинин иһэн, сыалаах эти сиэн Холобура уонна хамсаан-имсээн, ол аата зарядка, зарядкалаахпыт, сэттэ мүнүүтэлээх зарядкалаахпыт. Ону оҥорон, наһаа даҕаны ол залга баран уһун чааһы быһа дьарыктамматаргын ол сэттэ мүнүүтэлээх эрээккэ үчүгэйдик оҥордоххо сөп буолар холобура. Ол ырыыга эрэ диэн буолбатах, онтуйун буоллаҕына туох уугун хааргын хамсатан лимфаҕын да лимфа систиэмэҕин хамсатан кровоток хаан сүүрүүтүн түргэтэтэн көмө буолар. Вот ол хэрээккэбит. Ону дьэ төһө оҥоробутуй биһиги кыһаллан мүһэллэн үрэҕэлдьиибит оҥорбоппут. Доруобуйа туһугар кыһаллан мүһэллэн оҥоруохха наада. Холобура, полуприседание диэн киһи оҥорор буоллаҕа дии. Бу холобура биһиги саастаах дьоннор, сааһыран эрэр дьоннор аллараа олорон бараммыт кыайан турбаппыт дии. Ону ол приседание диэн тылы истэн оо айка мин оннук гыммаппын. Онтон маннык били кыратык хамсаан кыратык маннык сүһүөххүн бакытан полуприседание киһи оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Батах да оҥоруон сөп. Кыһаллар киһи уопсайынан оҥорор. Болҕомтоҕо эрэ угуохха, болҕомтону эрэ угуохха наада. Ой, тыыннаах эбит Тыыннаах эбит. Итинник билигин булааны мииммин ууран бараммын кэлиэҕим үһү. Миинин быһа туруон наада уонна боһоккуойум киэҥ туспа ылабын. Истиэним кирэ көстө хайдах баарына. Онон буоллаҕына мин бэйэм холобурбунан быраата көрдөрө сатыыбын. Киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ оҥостор диэн саҥам иһиллэр дуо? Киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ оҥостор куукуна да иһиттэн киһи олорон бизнес оҥоруон сөп диэн бу бюджет эйгэтигэр даҕаны үлэлээбэтэрбин холборот да иһин Баҕаран аһаан сиэн олорор курдукпут. Вот. Дьэ, хобо миинин иһээри туттуу-хаптыы диэн үөрүү-көтүү настроение барда. Так, холбоотум. Аны буоллаҕына хобо миинин буоллаан буһараргытыгар наһаа элбэх уулаабаккыт, бэйэ ол быыһыгар лайхаакта кэпсиэххэ. Наһаа элбэх уулаабаккыт. Алыс элбэх уулаатаххытына миинэ ньулуун буолар. Һэ? Амтанааччы тоһуох буолар. Онтон Миинин холобура этэ мин 5-6 үчүгэй балыкка, үчүгэй улахан балыкка биир эрэ хомуоһу кутабын. Аһаа. Онтон иҥсэбэр балтараа айан хомуос иин куттахпына уже миинэ хайдах эрэ буолар, астыга суох буолар. Аһаа. Сорох ыал хоботун миинэ наһаа убаҕас буолара. Онтон бу маннык хойуу гыннахха кыра уулаатахха олох Просто олох били ыраахтан өтө ыраахтан куоракка иһин холобура өөр баа буолан баран кэллэхпинэ бүтэр ыраахтан хантан эрэ ол. Туохха холобура Сочига барааччыбытым да, Казахстаҥҥа барааччыбытым, Иркутскайга иһин өттүн иккитэ хастаарыттым. Ити миэхэ улахан хамсаныылар эп. Ыраах айаннар миэхэ мин холбор. Урут ханна даҕаны сылдьыбатах киһиэхэ. Ону кэллэхпинэ уопсайынан эбиһээт олох собо миинин иһиэхпин наада. Оннук сөбүлүүбүн. Оччоҕуна дьэ уоскуйабын, сынньанабын, дьиэтийэбин уонна алаадьы астыыбын. Алаадьы эбиһээт астыыбын. Дьэ оччоҕуна дьэ били туох дьиэм уоскулаҥа киирэр. Дьэ бэйэм бэйэбэр төннөбүн диэбит курдук. Били дьигиһийэн-дьигиһийэн бараҥҥын уай аай диэн ону көрөн истэн бараҥҥын үлэлээн-хамсаан кэлэн бараҥҥын күүрэн-күүрэн кэлэн бараҥҥын оннук гынахпына уоскуйабын. Мин практикам оннук дэриэбинэ чэчитэ. Аны былаана туох дьаһаныллар быһыылаах. Холобура бу кини улахан бизнес оҥоро сылдьар уонна буоллаҕына хайдах маннык боростуойу игин диэбит курдук да аһара боростуойгун диэн мөҕөөччүлэр кытта бааллар. Улахан бизнеска ыҥыраҕын уонна бэйэн аһара боростуойгун диэн. Онтон хайдах баарынан буоллаҕа диэ. Мин олоҕум маннык, холобура, маннык олорон эрэммин маннык боростуойдук обычнай дэриэбинэ усулуобуйатыгар олорон эрэммин улахан таһымнаах бизнес оҥоробун диэн. Аны буоллаҕына киһи онно сразу ыллын даҕаны холобура мэйиигинэн бэлэм буолбаккын. Эп онно буоллаҕына дьэ үчүгэй элбэх үөрэх наада. Күн аайы күн аайы олох мэйиигэр каапайдыы сылдьыаххын наада да. Онно бу академиябыт күн аайы презентация оҥорор. Мин мин оннугар академия билиэх. Холобура мин академияҕа дьону киирэн эрэ диибин иһэр. Буор босхо онно киирэллэр, истэллэр, онно сөбүлээтэхтэринэ үлэлииллэр, үлэлээбэттэр. Бэйэлэрэ билэллэр. Кими даҕаны ыкпаппын, күүһүлээбэппин, ыксаппаппын. Онтон үтүөнү санаабыт дьоммор наһаа олох ыксатыахпын наһаа баҕарабын, кытаат да кытаат диэммин тоҕо диэтэр буоллаҕына били возможноһын көрөҕүн буоллаҕа киһи олоҕо хайдах уларыйах уларыйан сөбүн уже билэҕин көрөҕүн ол иһин була дьону ыксатыах анаан кэлэр кытаат эрэ диэбит курдук ну такие эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа мэйиилээх өйдөөх-санаалаах буоллаҕа дии ол иһин бэйэтин сайдыытынан бэйэтин дьаалатынан барар ким эрэ наһаа күүскэ барар ким эрэ олох туох бытаар бытааннык барар мин бэйэм оттон бэйэм бытааммын дии саныыбын бытааммын дии саныыбын Уонна оттон син биир оҕо илиибин ыһыктыбакка биир проекка баарбын, биир академияҕа баарбын. Бу түөрт сыл иһигэр холобура бииргэ алтыспыт дьонум хаһыс-хаһыс омуннаатахха онус проектарыгар тиийдилэр диэбит курдук. Онуттан это несерьезно дии саныыбын холобура киһи биир сиригэр оттон уһуннук үлэлээтэҕинэ туох эрэ ас-таҥас таххар буоллаҕа дии. Хата 77 эрэнэн сүүрэ сылдьаҥҥын туох түмүккэ кэлиэххиний? Оннук толкуйдаахпын холобура мин. Ол иһин маннык үчүгэй академиябыттан Баарым тухары хайыыр санаам суох, тохтуур санаам суох, барар туоруур санаам суох, олох төһө кыалларынан үлэлиэм этэ. Уонна дьону-сэргэни даҕаны ыҥырабын да бу бэйэм холобурбунан холобура көрдөрөбүн. Мин билигин инньэ диир кыахтаахпын туох да киһиргэһэ ол. Бэйэм холобурбунан көрдөрөбүн. Бу дэриэбинэҕэ да олордорбут интернет эрэ баар буоллар киһи маннык үлэлээн-хамнаан олоҕун оҥостуон сөп. Аны хаамай үчүгэй диэн буоллаҕына холобура дьоҥҥо туһалаах буоллаҕа дии. Дьоҥҥо туһалаах туох даҕаны манна ол пирамида эҥин буолбатах. Кредит ылалаах хаччы уган баран били проектары эстэн хаалар оннук иһин буолбатах. Манныктан үлэ наада. Особенно бэйэҕин кытта үлэ наада. Вот. Сүрэҕэлдээбэккэ, илиини араарбакка, өйгүн-санааҕын ууран үлэлиэххэ наада. Миигин өйдөөбөттөр, дьиэ кэргэним өйдөөбөт, табаарыстарым өйдөөбөттөр, подругаларым өйдөөбөттөр, диэки ытыһаҥа олорбоппун. Миигин билигин да өйдөөбөттөр. Эптэ бу 4 сыл тухары бу бииргэ олорор дьонум холбоон өйдөөбөттөр холобура. Кыралаан бэттэх кэлэн иһэллэр, ол баар. Хайаан суох буолуоҕай. Несерьезно сыһыаннаһаллар холобура да маама туура дьарыктана, дьаабылана диэбит курдук иһин буолуон сөп. Чувствуйдум холобура. Вот. Но онтон холобура Иһин биир эн холобура ол кэргэнин да буоллар, оҕолорун да буоллар, кинилэр бэйэлэрэ эмиэ туспа дьон буоллахтара. Туспа өйдөөх-санаалаах, туспа бэйэлэрэ опыттаах, олоҕу сыаналыыр харахтаах, бэйэлэрэ туспа былааннаах иһин дьон буоллахтара дии. Ол иһин былааны били ороос-тороос буолбаккын диэн миигин оннук манна манна имин имин диэбэппин былаан. Барытын оттон Күлүү гыммыттарын күлүү гыммыттарынан ыйыстаан, аанньа хайбатахтарын аанньа хайбатахтарынан ыйыстаан, ыйыстан иһэр. Уруккум эбитэ буоллар өрөр куйан аҕай туруом этэ. Ону билигин оннук буолбатах. Хаһан эмит оттон баҕар өйдүөхтэрэ буоллаҕа дии. Вот диэн баран. Аһаа, бэлиэлээбитим чаас аҥара буолбут. Чэ буоллун. Балыкпын бүтэриэхпэр диэри олорор инибин. Илиим да инчэҕэй арааран биһиэхпин. Вот. Иһин биир холобура Туох эн дьарыктанар дьыалаҥ дьоҥҥо туһалыыр буоллаҕына, дьон олоҕун тупсарар буоллаҕына, киһи холоро үөрэ-көтө үлэлиир буоллаҕа дии. Онтон дьону албыннаан, түөкэйдээн дьэ ол кредит ылларан пирамидаҕа киллэрэр диэн дьэ биирдэ алҕаһыахха сөп. Наһаа боруобалаабыппыт оттон туохтааҕын аһымыйата суох. Биирдэ алҕаһыахха сөп, онтон иккистээн киирэн биэрбэппин. Оннук. Ол үлэлээбэккэ эрэ харчыланаары. Онтон били диваҥҥа сытан эрэ байаҕын диэн айылҕаҕа оннук айылҕа сокуонун оннукка үлэлээбэт эбит. Ону билигин кэлэн өйдөөтүм чуолкай. Муннуттан аһаҕастык кэпсиибин. Оннук диэн. Били интернеккэ үлэлиибин иин диэтэхпинэ сразу ону ханыыллар. Ол иһин ити кэпсиибин, этэбин, быһаарабын, ыспыраапкаланабын. Бастаан билбэт эрдэххэ то киирэн биэриэххэ сөп буолаайы, ол өйдөнөр. Онтон билэ-билэ Дьону бу кирэдьииккэ киллэрэн эрэйгэ муҥҥа тэбиэмигин диэн билэ-билэ киирэн үлэлиир тоже өйдөммөт. Вот. Туох да положение надо того. Бэйэм бэйэҕэр продукция акаастыыгын, туһанаҕын. Манна Интернет маҕаһыыннаах буолаҕын бэйэн. Ол интернет маҕаһыыҥҥар холобура дьон сылдьар буоллаҕына диэбит курдук оттон боростуойдук эттэххэ дьон сылдьан атыылаһар буоллаҕына эйиэхэ хамнас кэлэн түһэр. Вот. Оннук дьэ били түргэнник быһаар иин диэччилэр. Түргэнник быһаардахха инник. Ону били элбэх киһиэхэ быһаараҕын, элбэх киһиэхэ кэпсиигин, хайыыгын, ону дьоннор били тулуйбаттар, дьон өйдөөбөтүн уйбаттар, дьон өйдөөбөттөр, үөҕэн киирэн барыахтарын сөп, күлэн киирэн барыахтарын сөп. Араанныы барыта буола буолаайыта. Вот. Аны булааны үөрэнэбин, үөрэнэбин диибин дии, ону холуохха успейдаан ону барытын истэҕин иһин дииллэр. Холбоон бараммын үлэбин холобура боростуой үлэбин гынабын. Ол мин оннук супер-пупер хаһаайка буолбатахпын, куруук этэбин. Дьиэ уот ыһыллаҕаһа, иһит иһин сууллубата, кэмигэр һууллубата диэн баар бөҕө. Ону сүөлүргүүллэрэ иһин буолуо сорох дьоннор, идеальнай дьоннор. Буолуо, зато мин бириэмэбин туһалаах өттүгэр. Хаһан эрэ ол түүн да буоллар һууйабын иһин буоллаа диэһин. Бытааннык да буоллар. Син отто түөрт оҕону улаатыннаран, сууйан тараан иһин баччаҕа диэри иһин кэллэхпит. Наһаа даҕаны ол сибиинньэ уйатын курдук буолбатар буолла да сөп. Наһаа бардым пылинканы хас биирдии пылинканы Үрэ сылдьар дьоннор бааллар дии. Оннук иин оннук оннук иин гынар кыаҕым суох. Баҕар байдахпына баҕар да дьоҥҥо харчыга хайыам дии. Һүүттэриэм диин да. Холобура, байдыр оннук кыаллыбат бириэмэлэрин холобура бириэмэлэрин оннук маннык туохха бараабаттар, оҕуруокка бараабаттар. Ок биир лайк тиийэн кэллэ. Аа. Көрөөччү буолбут. Бile Инстаграм курдук кимнээх киирэн олороллорун көрөр киһи бэрт буолуо этэ. Аны манна көстүбэт ютубка ким киирэн олороро. Ону маны кнопка баттыахпын илиим да инчэҕэй дии. Блин. Ол холобура иһит сууйарбар игин аламмын холбоон кэбиһэбин. Холобура арааһына ити трениннэри истэрбин игин да араас ситиһиилээх дьону барытын истэ сатыыбын улахан били коучтары. Билигин интернеккэ араас барыта баарбыт. Киһи барыта үөрэтэр дии билигин. Успешный успех туһунан. Ону барытын истэбин холобура. Да барытын бэйэм интэриэһиргиир дьоммун истэбин. Бэйэм курдук эмиэ дэриэбинэттэн иин тахсан холобура байбыт-тайбыт олохторун уларыппыт дьоннору интэриэһиргиибин. Наар дэриэбинэлэри истэбин. Ол курдук ким бар? Маргулан Сисимбаев диэн баар. Уол оҕото. Казах. Улахан олигарх. Олох оҕо сылдьан уже быһаарыммыт аҕатын кытта бостуук эбитсэ бараан барааннары харабыллыыллар эбит. Ону ол аҕатын кытта бостууктуу сылдьан инник диэн аабыт. Неужели я родился для того, чтобы пасти баранов, свою еду диэн. Онтон хаҕалаан толкуйдаан туох буолар улахан ситиһиилээх киһи буолар. Уже студенный сылдьан уже бизнестээх, улахан бизнестээх уол буолар. Аны буоллаҕына холобура дисциплината ынырык һэ, бэйэтин дисциплиналыыр холобура да. Ол туоһутунан буоллаҕына баҕар тугун сыыһа этиэҕим бириэмэтин. Английскай тылы билиэхтээхпин диэн. Бэйэтигэр сыал туруорунар уонна буоллаҕына кыракый словарик ылар. Кыракый словардар баар буолла тылдьыттар. Ону ылар уонна буоллаҕына илиитигэр манна хайаан кэбиһэр. Олох өһүллүбэт гына иилэн кэбиһэр илиитигэр. Хэп харатыгар. Уонна мин маны барытын 100% биллэхпинэ биирдэ эрэ бу кинигэни илиибиттэн араарыам диэн. Оннооҕор суунарыгар кытта илдьэ сылдьар эбит. Ол туһунан бэйэтин наһаа үчүгэй кэпсиир уонна английскайдыы туох свободно кэпсэтэр билигин. Аны кинини били аһара байан дии, аһара байан туохтар эккирэтиһэллэр правительство. Аха. Туох Алта дойду Интерпола көрдүүр балаһыанньатыгар түбэһэр. Ити уосанан казахтарга наһаа инник баар эбит. Били аһара тахсыбыт тахсыылаах байбыт дьоннорун эккирэтиһэллэр аҕай эбитэ. Уонна бэйэлэригэр ол бизнестэрин былдьаан ылар адьынаттаахтар эбит дии. Ол иһин наһаа айманаллар эбит дьон норуот Казахстаҥҥа. Э, правительстволарын олох сөбүлээбэттэр дии. Ону буллаҕына ол оннук ол алта дойду Интерполугар туох ыыталлар. Разыскивается. Дьонум мас кыстыы дьаллар. Разыскивается диэн онно былаана саһан олорор, онно толкуйдуур хайдах гынаммын диэн. Уонна дьэ бэйэтэ олох туох буолар. Адвокат буолар бэйэтэ бэйэтигэр. Кини дьыалатын кыайар адвокаты булбат аан дойдуттан. Хайдах даҕаны харчыга булбат һэп. Тоҕо диэтэр кини курдук дьыала суох эбит. Кини курдук дьыала мировой туохха суох эбит. Опытка. Мировой историяҕа. Эһэ кулаана бэйэтэ аны туох буолар адвокат бэйэтин бэйэтэ адвокаттыыр прямойдуу олорон бүттүк что ли бэйэтин бэйэтэ адвокаттыыр уонна быыһанар эрэ сокуонунан бэйэтин бэйэтэ быыһаан таһаарар. Представляйдыгыт алта судаарыстыба Интерполун суутун кыайар. Оннук өйдөөх киһи. Бэйэтэ кэлэн, бэйэтэ кэлэн тутуллар хоруйан. Явка с повинной диэбит курдук кэлэр. Миигин тутун диэн тиийэн кэлэр. Ону өйдөөбөттөр. Хайда-хайда диэбит курдук наһаа соһуйаллар. Ай-ай. Тутун наһаа үчүгүйдүк кэпсиир. Оннук өйдөөх киһи баар. Билигин буллаҕына туох бэйэтин туох дэнэр философ философ диир, путешественникпын диир уонна туох охрана окружающей среды уонна били дьоҥҥо обществоҕа көмөлөһөр киһибин диэн ааттанар бэйэтэ. Онон аа үчүгдүк ырааһынай барытын кэпсиир оҕо иитиитигэр буоллун ол бэйэни дисциплинаҕа, сыал-сорук ситиһиитигэр, планированиеҕа элбэҕи этиспит киһи буоллаҕа дии уопута баһаам. Ону тоҕо кини кэпсиир принциптэринэн көрдөхпүнэ мин холобура биһи академиябыт онно наһаа сөп түбэһэр. Уопсайынан куйаар сокуона үһү. Айылҕа сокуона, куйаар сокуона, таҥара да сокуона диэххэ да барыта биир буоллаҕа дии. Ити аатар ат Библия диэн, Коран диэн да, буддизм иин диэн туохтар көрүҥнэринэн итинник арахсаллар эрээри биири этэллэр, син биир. Уопсай уопсай өйдөбүлэ барыта биир. Ону биһи академиябыт эмиэ наһаа үчүгэй Биһи халыйааччыбыт президеммит Андрей Артурович Шаура диэн баар, ол кини бэйэтэ инник диэн өттүн биһигини үөрэтэр холобура. Ханнык баҕарар итэҕэл, ханнык баҕарар итэҕэл хайыыбын диир. Убаастыыбын, ытыктыыбын. Эн холобура буддист буоллаххына миигин ытыктаабаппын. Эн холобура христианин буоллаххына, мин эйигин кытта үлэлээбэппин, оонньообоппун диэн курдук итинник Киһи барыта биир диэн, бары айылҕа оҕолоро, бары таҥара оҕолоро диэн принциптээх. Ити биһи благоустройствобыт тыаһыыр итинник соһуйума. Дьонум мас кыстыы дьаллар, кыһыҥҥы гараж оттуллар, баанньык оттуллар маһа тиэллэн кэлбитэ. Ону мас кыстаан. Бүтэрдигит что ли, Петя? Оттон киирэн кэллин очо. Дьоннор ыйыталлар бу. Дьоннор ыйыталлар чэппиэттээн тоҕо киирэн кэллиҥ? Аба ыытта. Үрэҕэлдьээтэҕин дьэ ол. Оо, атахпар хаар киирэн бар диэтэ. Атахпар да. Ханна хаар киирбит? Хаар. Ханна хоҕус хаар киирбит. Дьэ итинник. Ити быыһыгар иһинник киһибитин олох кыайбаппыт. Эһээхийбитин. Оҕонньордоох эмээхсин оҕото диэн буолар. Ити быыһыгар иһинник мас кыстыыр быыһыгар Маргулаан Сисимбаев туһунан кэпсээтибит эрэ. Билигин интернет баар буолан киһи арааһа барытын билэр. Билэр истэр. Шаурабыт даҕаны оннук ээ, эмиэ били умса барбыт кэмнэрдээх. Осуна киһи умса бардаҕына, тобуктаатаҕына, муннукка ханныкка тиийдэҕинэ биирдэ өйдүүр эбит. Ол иннинэ өйдөөбөккүн эбит. Эн аҕай буолаҥҥын олох билэ. Аан дойдуга эн эрэ баарым курдук хананаҕын иһиммэт да. Биир кайкаан тугу эрэ иһитистэххинэ олох. Ити мин оннук мин оннук эбиппин акаары. Ол иһин ол иһин оройго биэрбит биэрэллэр эбит ити үөһэттэн арааһынай испытание ыыталлар. Оттон ол испытаниены туоруугун да туораабаккын да өйдөөн ырытан көрөҥҥүн ылынаҕын да ылыммаккын дуу диэн ол барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Өһүргэнэ-өһүргэнэ дьэ тэбиэһирэ-тэбиэһирэ өссө дириҥэтэн истэххинэ өссө күүскэ оройго биэрэллэр эттэ. Ону хата ту-ту-ту миигин наһаа оттон улаханнык. Оттон, конечно, оччолооҕу оччотооҕу мэйиибэр өйбөр-санаабар андахайдаах испытаниены ааспытым эрээри, билигин дьон историятын иһиттэхпинэ, миэнэ олох кыра эбит. Дьон киэнэ ынырык доо дьэ, итинник курдук улахан историялар бааллар. Ону кэмигэр уонна оттон өйдүөххэ наада уонна били кырдьык аһаа олох үөһэлэр бааргыт, мин эһигини бааргытын биллим диэн олох кэпсэтэн диэххэ наада. Кэпсэтэн, махтанан уонна сыаналаан. Бүгүн бу чоп-чоопчаара олорорум бу дьол. Бу собо ыраастыы олорорум дьол. Бу билигин собо миинин иһэрим дьол. Ити оҕом киирэн итэ таахтаан араастаан хаппырыстанара дьол. Дьол эмиэ барыта. Вот. Урут дьэбин наар маннык туох бэйэбин наһаа намтатынар эбиппин дьигинэтэ. Дьаҕай кыахтаах эбиппин дьигинэтэ диин да. Кыччы маннык кыһалыннаххына кыаҕырар эбиккин туоххуна өйгүнэн санааҕынан. Уонна бииртэн биир таһымҥа таххаргар, конечно, биллэн турар Үктэри үктэнэн таххыаххын наада буоллаҕа дии. Усилие оҥорон да, туох эрэ бэйэҕиттэн биэрэн, быччыҥҥын хамсатан диэбит курдук, туох эрэ бэйэҕиттэн биэрдэххинэ биирдэ. Туох да мээнэ кэлбэт. Аны буоллаҕына ону оҥороргор буоллаҕына, холобура биир үктэри таххаргар билэҕин, уже туох диэн кутталлаах баар буолар. Куттанаҕын оннук оҥоруоххун, утары утары хардыылыаххын, хайыаххын куттанаҕын уонна хайдах эрэ маннык били куттанаҥҥын уонна били сүрэҕэлдьииргиттэн да эйиттэн олох атын хамсаныыны ирдиир буоллаҕа дии саҥа үктэл. Саҥа хамсаныыны ирдиир, саҥа нууччалыы эттэххэ саҥа действиелары олох хаһан да оҥорботох действиеларын уотта били из зоны комфорта таххаргар биллэн турар абытакай буоллаҕа дии. Куттанаҕын уонна сүрэҕэлдьиигин даҕаны гынан баран онно били бэйэн өйгүнэн-санааҕынан бэлэм буоллаххына бараҕын. Куттанаргын оҥороҕун. Ону там, где страшно, там успех дииллэр батта. Там рост. Ону билигин бу билигин Иркутскайга отучча буолан бараары сылдьабыт сыалай улахан хамаанда буолла. Дьэ ону мин үйэлээх ааспар оччо киһини илдьэ барбатаҕым диэбит курдуктаах холобура били төрдүгэр төбөтүгэр туран диэбит курдук. Оннуттан улахан дьон буолла улахан дьоннор оҕолору илдьэ сылдьар курдук буолбуттар оҕолору ол олоҥхолотторбор илдьэ сылдьар этим уонча оҕону төрөппүттэрин кытта. Онтон билигин уже били этэргэ дылы бара тус-туһунан санаалаах, тус-туһунан өйдөбүллээх дьоннору холобура илдьэ барарбыттан куттанабын ээ, если честно. Куттанабын эрээри баран эрэбин. Оннук гыннахпына биирдэ улаатабын буоллаҕа диэн. Куттана-куттана ол саһан баран олордохпуна туохха улаатыахпыный? Батта. Оскуолаҕа кылааһы таххар курдук. Бастакы кылаас бардын, иккис кылаас бүттэ, үһүс кылааска таҕыстын диир курдук дии. Оннук курдук баран иһиэхтээх. Аны туран буоллаҕына, инник холобура интириэһиргииллэр дьоннор наһаа интириэһиргээн киирэн бараллар эбит. Устунан бу кимий тугуй диэннэр арааны үлэ бөҕөтүн предлагайдыыллар. Оччоҕо буоллаҕына аны быыбар турар иннигэр. Онно баран хаалыахпын сөп, манна баран хаалыахпын сөп. Ону буоллаҕына бииринэн дьарыктанар түмүктээх буолар буоллаҕа дии. Сэттэ иһэринэн ыстаҥалыы сылдьар туох үчүгэйэ кэлиэҕэй? Туох түмүгэ кэлиэҕэй? Оннук ыстаҥалыыр бириэмэбит даҕаны суох билигин. Биэһин биэһин ааспытыгар кэлбит дьоннор. Үчүгэй түмүккэ кэлэр туһугар биир сиргэ уһуннук уонна таһаарыылаахтык үлэлиэххэ наада. Бүттүн да ба? Бүтэрдигит да? Оҕоҥ киирэн кэллэ дии. М? Вот, онон оннук. Дьэ, собо кэпсээнэ инник буолла. Барыны бары буккуйан тэккийэн кэпсээтим. Балыгым бүттэ. Паапабыт үөрэнэн эрэр инник маннык бэллигирии телефон иннигэр бэллигирии олорорбор бастаан наһаа дьиктитэ буоллаа дии. Ай, өссө нууччалыы хаҥарааччыбын маннык. Өссө нууччалыы хаҥаран прямой эфирдэри ыыппыт киһи эмиэ куттанабын аҕай даҕаны. Буоллаа дии. Итинник билиэм буоллаҕына миммэр түүппүн иһин кутуохпун наада оргуйда номнуо. Онон болҕомтоҕо иһин махтал. Кэнники көрөөччүлэр бу биир көрөөччү киирэн олорор наһаа үчүгэй олох. Вдохновляет диэбиккэ диэри махтанабын болҕомтоҕутугар, бириэмэҕитин уурбуккутугар. Үүнүн хайдан академияны интириэһиргээччилэр суруйун, билсин-көрсүн. Улуустарынан кыргыттар бааллар, куоракка бааллар. Амбассадордар аныгы тылынан амбассадор академия успех вместе араас улуустарынан бааллар. Бу 30 киһи холобура бассан эрэр дии олор кытта билсиэххитин сөп бэйэҕит холобура чугастыы. Таатта буоллун, Үөһээ Бүлүү буоллун, Ньурба, Дьокуускай, Үөммөкөөн, Бүлүү, өссө ханныктар Мииннэй, Покровскай улуустар бассан эрэллэр. Өссө баҕар ханныгы көтүттүм. Итинник һэ. Онон буоллаҕына билсин-көрсүн, кэҥээн эрэбит, элбээн эрэбит. Элбэх дьоҥҥо көмөлөһүөххэ, туһалыахха, таах мээнэ олорумуохха, олохпутун тугунан эрэ сырдыгынан, кэрэнэн тыыныахха, доруобай буолуохха, уйгулаах-быйаҥнаах олохтонуохха. Билигин түлүпүөммүн араарабын, дьэ уонна дьонум хоруйбут буолуохтаахтар. Иркутскайга барааччылар проживание хаччыта диэн, баалга сылдьыы хаччыта диэн, барыта эппиэтинэс буолаа диир, барыта ол мин үрдүбүнэн буолар. Чэ, үчүгэй баайдык көрсүөххэ диэри.